J'ai trouvé un loup dans la forêt. J'ai trouvé un loup dans la forêt. Regarde-moi ça. Mec, il impose. Hein. C'est un loup, c'est un vrai de vrai, il est là devant. Eh mon gâté, t'en imposes, hein. T'as un flow. Hein. Flow tah Lewandowski. Hein. Il veut jouer avec toi. Il veut jouer. Automne. Automne. C'est un beau gosse. Les gars, son Insta, il est juste là. Si vous voulez aller lui dire bonjour. Automne est une star maintenant. C'est bon, c'est mon gâté maintenant. Hein, t'es mon gâté.